Miss. Hola, buenos días. Hola, Miss. Hola, Hola, ¿cómo están? ¿Dónde está la Miss? El día de hoy vamos a ir a nuestro libro de comunicación y lenguaje y vamos a buscar la página 56, ¿sí? Página 56. Bien, mis amores, el día de hoy vamos a ver acá en la página 56 tenemos 3 cuadritos, ¿verdad? Y tenemos 3 medios de transporte diferentes, ¿de acuerdo? Vamos a ver, ¿ustedes saben cómo se llama el primero? ¿Cómo se llama el que está en el primer cuadrito? Es un tren, muy bien, es un tren, perfecto. Por ahí alguien estaba haciendo el sonido, muy bien, alguien estaba haciendo el chuchu. Muy bien, eso es lo que vamos a ver el día de hoy. Acá tenemos un tren o un vagón del tren, ¿verdad? Tenemos el dibujo en la parte de arriba, acá donde tengo el puntito rojo. Sí, luego en la parte de abajo dice, el ferrocarril pasa sobre las vías, ¿sí? El ferrocarril pasa sobre las vías. Esto que yo les acabo de decir es una oración completa, ¿sí? El ferrocarril pasa por las vías. Entonces estoy diciendo qué hace el objeto y en dónde pasa, ¿verdad? Esto es una oración completa. Luego tiene en la parte de abajo una palabra. Y acá dice rieles. La palabra dice rieles. Y a la par, si ustedes observan en su libro, la palabra tiene un signo, un guión a la par. Es porque está separado por sílabas. Que dice rieles. Luego está el sonido que hace este tren. Ahí lo hacían al inicio. Chuchu. Vamos a ver, todos hagamos como trenes. Quiero ver todos haciendo como trenes. Este es el sonido que hace un tren. Chuchu. Muy bien. Excelente. Entonces, ahorita vamos a agarrar un crayón. Vamos a elegir un crayón de cualquier color. Y vamos a repasar la línea punteada de este tren. Vamos a repasar la línea punteada del tren, únicamente del tren, ¿de acuerdo? Los demás todavía no. Aquí, mira. El tren, vamos a repasar toda la línea punteada. Y lo vamos a colorear, ¿de acuerdo? Lo coloreamos. Muy bonito este tren. Muy bien, ya terminé de repasar la línea punteada. Ahora vamos a colorear. Muy bien, luego tenemos otro medio de transporte. ¿Cómo se llama el otro medio de transporte que tenemos? Es un avión. Es un avión, muy bien, es un avión. Y a ver, ¿en dónde van los aviones? ¿Los aviones van por el agua, van por la tierra o van por el aire? ¿Por dónde van los aviones? Por el aire, muy bien. Los aviones van por el aire, excelente. Muy bien. Vamos a ver, ese es el nombre de este objeto, ¿sí? Es un avión. Y ya tenemos acá la imagen del avión. Tenemos el dibujo de nuestro avión. ¿De acuerdo? Muy bien. Y luego dice, una avioneta es un avión liviano. Una avioneta es un avión liviano. Esta es la oración, ¿sí? Nos está hablando de una avioneta. Las avionetas son más pequeñas que los aviones y son menos pesadas, ¿de acuerdo? Bien, luego dice hélice. ¿Ustedes saben qué es una hélice? ¿Los aviones tienen hélice? ¿Ustedes creen que los aviones tienen hélice o no? Sí. Sí, muy bien. En la página siguiente podemos observar, acá tienen una hélice en la puntita del avión. Acá, esto es una hélice. Muy bien. Y los aviones utilizan las hélices para girar y poder volar, ¿sí? Muy bien. Y luego el sonido que emite el avión al volar es zum, zum.
Repitan todos. Zum, zum. Ya hemos visto. El nombre del objeto es avión. La oración decía, una avioneta es un avión liviano. Luego teníamos la palabra hélice y que estaba separada por sílabas. Dice hélice. Y el sonido es zum, zum. Muy bien, chicos. Entonces ahora vamos a repasar las líneas punteadas de nuestro avión. Vamos a repasar las líneas punteadas para completar nuestro avión y lo vamos a colorear. Vamos a colorear nuestro avión. Muy bien. Bien, chicos. Y el último dibujo, ¿ustedes saben cómo se llama este medio de transporte? Submarino. Submarino, muy bien. Es un submarino. Perfecto. Submarino. ¿Y ustedes saben en dónde viajan los submarinos? ¿En la tierra, en el agua o en el aire? En el agua. En el agua, muy bien. Es un medio de transporte que viaja en el agua. Es un medio de transporte acuático, sí, muy bien. Este va bajo el agua, ¿verdad? Muy bien. Escuchemos qué dice la oración del submarino. Dice, un submarino navega sobre y debajo del agua. Un submarino navega sobre y debajo del agua. ¿Sí? Este es un transporte que va en el agua. Puede ir encima y puede ir por debajo del agua, ¿verdad? Para poder ir viendo todos los pececitos y todos los animales acuáticos que habitan en el mar, ¿verdad? Entonces, para eso es un submarino. Esta es una oración completa, ¿de acuerdo? Muy bien. Luego dice periscopio, ¿sí? Periscopio. Esta es la palabra que tenemos acá. Y ustedes se preguntarán qué es un periscopio. Muy bien. El periscopio es esto que podemos ver en la parte de arriba del submarino, ¿sí? Donde los que van dentro del submarino pueden ir viendo por este lente, ¿sí? Por este periscopio. Muy bien, y el sonido que emite el submarino es glu glu. A ver, todos hagamos el sonido glu glu. El nombre submarino, la oración, el submarino navega sobre y debajo del agua. La palabra era periscopio y el sonido glu glu glu. ¿De acuerdo? Muy bien, chicos, y ahora vamos a completar este submarino con nuestros crayones. Completemos nuestro submarino con nuestros crayones y lo vamos a colorear también. Muy bien. Estábamos viendo algunos objetos. Acá les voy a mostrar. Muy bien, de nada. Este objeto, ¿cuál es el nombre de este objeto? Reloj. Muy bien, es un reloj, ¿sí? Hay un reloj. Y este reloj emite un sonido cuando mueve sus agujas. ¿Cómo hace el reloj cuando mueve sus agujas? Tic-tac. Tic-tac. Muy bien, ese es el sonido que emiten los relojes cuando mueven las agujas. Hacen tic-tac, tic-tac. ¿Sí? Muy bien. Vamos a ver el siguiente. Tenemos un teléfono. Sí, el nombre del objeto es un teléfono, ¿verdad? Y este teléfono a veces emite diferentes sonidos, pero uno de los sonidos más comunes es ring, ring. Repitamos todos. Ring, ring. Muy bien. Ring, ring. Perfecto. Bien, y ahora una ambulancia, muy bien. Es una ambulancia. Bien, las ambulancias cuando llevan alguna emergencia, ¿qué sonido hacen? Muy bien, wiu, wiu, wiu. Ese es el sonido que emiten las ambulancias
cuando llevan una emergencia. Las sirenas de las ambulancias hacen wiu, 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 wiu. Muy bien. Y el último, que es el que también teníamos en nuestro libro, era un tren. Muy bien. Y a ver, recordemos cómo era el sonido del tren. Chu, chu. Eso, muy bien. Perfecto. Entonces hoy hemos visto todos los sonidos que emiten algunos objetos, ¿verdad? También los animales emiten sonidos. Por ejemplo, ¿cómo hacen los gatos? Miau. Muy bien. ¿Y cómo hacen los perros? Guaf, guaf. Muy bien, excelente. Feliz fin de semana para todos. Les mando un fuerte abrazo y nos miramos el lunes. Bye. Adiós.